Ilo aō naaj bōk tukaroñ jān iien eo ñe iar kiiḷọk meja ilo jimmarok, ilo 3 awa ḷọk ñan 4, ñe ejiṃwe aō keememej, iar lo an rikaki in diwōjḷọk. Ear plan kapelij eo. Ak ilo iien in ṃokta jān aō surgery, ekar lōñ armej rekar itok, rikaki, taktō ro me raar ri Kristian, raar itok im jar ippa. Im rekar kwaḷọk naan in, kwō tōmak ke? Iba aet, eḷap aō tōmak ke Anij ej juon Anij in kemour. Im elōñ ro raar jar ippa ṃokta jān aō kar surgery. Im ijellọkin bwe in kar lukkuun mijak, āinwōt koṃ jeḷā ke eḷaññe rej kwaḷọk naan kein ke renaaj aikuj bōk juon part ilo ānbwinnim, ej jet wāween ko me ej bōk kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ bwe kwōn ḷōmṇak kōn ta ko renaaj bōk jikier. Ak Anij ekar kakajoor eō bwe in maroñ in reiḷọk wōt ñan e im tōmak ke ej juon Anij eo enaaj bōk eddo in aolep eddo ko ad. Āinwōt an make kalikkar ilo naan ko an ke jabdewōt men eo jeban emaroñ e. Im jen leḷọk eddo ko ad ñan e bwe ej erke kōj im ej iọkwe kōj. Ālikin aō kar surgery iar lo bwe Anij ear kakajoor eō. Jān ke ekar jimmarok ñan ke ekar 12 awa lukwōn ippān boñ, iar ruj. Im kōḷmānḷọkjeṇ eo aō ekar peḷḷọk. Im iar ḷōmṇak ke aō kar lo rikaki in ke ej diwōjḷọk. Ear ejjeḷọk armej ekar pād ippa, ak ij tōmak ke Jisōs ekar pād ippa im kakajoor eō. Ke ej 12 awa lukwōn ippān boñ, eñin tōre eo iar jeḷak. Im taktō eo ear jiroñ eō im ba, jaar ḷōmṇak bwe jen kar joḷọk obri ko aṃ, ak jaar jab joḷọk. Im ij kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol Anij bwe ej juon Anij eo ej plan e mour ko ad. Elōñ ad plan im pepe, ak Anij ej bōktok jeṃḷọk eo. Im kein karuo ikōṇaan kwaḷọk eṃṃan eo an Anij kōn mour in pālele in aṃro, eṃōj an 21 iiō ilo raan eo inne. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōnke ear kōjparok kōm meñe elōñ men ko reppen āinwōt juon family kwōj iiooni. Wanlōñ wanlaḷ ko ilo mour, ak Anij ejjab likjab. An kōjparok mour in pālele kein am im kōjparok kōm. Im eḷaptata kakajoor kōm. Jeḷā ke mour in pālele ejjab pidodo. Ej bōk wōt juon armej bwe en kalōk mour eo an ippān Anij, bwe en maroñ in jutak wōt ioon kalliṃur ko an Anij im lōke ke juon Anij enaaj kakajoor eok. Im kaṃṃoolol Anij kōn mour kein am. Im elōñ eṃṃan ko in kar kwaḷọki ak enaaj bōk juon iien aetok. Ewōr juon request ilo ekein ej jimmarok ke ikar lale talboon in aō jān aelōñ ko, juon jiroñ ekar jeje tok im ba, jouj im kotak eō ilo jar ñe koṃ naaj kōṃṃani iien jar ko ami. Iba jab inepata, kwōpād ilo jar im Anij enaaj uñūr eok. Ijo kwōj pād ie, tōmak ke juon Anij epojak in uñūr mour ṇe aṃ. Im ikōṇaan bwe jen bar kotake im ro rej pād kōn nañinmej bwe Anij en uñūr mour ko aer. Ekwe, elōñ im lōñ eṃṃan an Anij in kar kwaḷọk ñan raan in boñ, kōnke eñin men eo būruō ikōṇaan likōpejāje kake kōn Anij in an kabwilōñlōñ im ḷap. Ak inaaj nōbar Anij, koṃro rikaki, kwaḷọk aṃro kautiej Anij im kaiboojoj e kōn an maroñ in pād wōt ippaṃro, eḷaptata kōṃṃan bwe kōṃro en bar wawa ioon juon iiō ekāāl, bwe kōṃro en tōpar 21 iiō mour in pālele in aṃro. Kaṃṃoolol Anij. Jouj im jar kōn ajri ro nejim. Elōñ plan im kōttōpar ko ilo būrueer bwe ren ukōt mour ko aer, kajiṃwe mour in pālele ko aer. Jouj im jar kōn plan kein ilo būrueer bwe Anij en kapene im katōte ilo mour ko aer. Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok kōn Anij in ad eṃṃan. Jen bar leḷọk ainikien kabbokbok, Anij eṃṃan. Hallelujah. Al eo ej ba, ekōppālpāl wāween an Anij eṃṃan ñan eō. Kōnke ej juon al eo me elukkuun eṃṃan, eṃṃan ippa. Kōnke Anij in ad ekōppālpāl. Amen ke? Ekōppālpāl. Kōppālpāl wāween an Anij. Jebōl eḷap bwijbwij kabuñbuñ eo. Ekwe ñe kwōjeḷā al in, al. Meñe ebōḷeak tōl kein ak kaṃṃoolol Anij. Kōm naaj wōnṃaanḷọk wōt im nōbar Irooj im kaiboojoj e. Ekwe jen bar leḷọk ainikien kabbokbok im utiej ñan Anij. Amen. E wōt ej bōk aiboojoj. Im jouj im jerbal ḷọk in jibwin. Ewōr an nañinmej in Baibōḷ. Jen leḷọk. Jilu ie bōjrak an. Im jouj im jerbal. Im taktō. Hallelujah. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Anij. Amen. Aolep jipañ, im aolep kajoor, im aolep men otemjeḷọk ko jej aikuj ilo mour ko ad, rej itok jān Jeova. Amen. Im ñe kwōj aikuj, kūr ñan Jeova. Bwe Jeova emaroñ. Ekwe men in wōt, Anij en lukkuun kōjeraaṃṃan aolep, im jouj im jar wōt kōn baaṃle in. Amen. Anij eṃṃan. Amen, Jesus. Kobaḷọk wōt ilo aolepen eṃṃan ko an Anij ñan in karejar, ñan alikkar kōn an Irooj kabbokbok. Ña ej juon ñan bar jutak tok ijin, kaṃṃoolol Anij kōn ilo būruōd ilo eṃṃan ko an. Ewōr juon men in aikuj ilo jibboñōn rainin ña ij itok im pād ijin. Nañinmej ko ña ij tōñaki ilo mour eo aō. Nañinmej in ejjab kāāl. Ilo aṃro kar jerbal ilo Arṇo im jerbal 10 jiṃa iiō. Nañinmej in ejjab kāāl ñan e, ej lukkuun juon nañinmej eo elukkuun ḷapḷọk jān bane. Im ñe kōmro pojak ñan aṃro naaj kar kōṃṃan jar ilo Sunday otemjej. Ej itok nañinmej in im juon eṃ elukkuun ba elukkuun ña kijoñ tōn ṃakūtkūt, nañinmej in meḷeḷe. Jouj im keememej e ña ij bar pād ije, lukkuun eddootok an metakūr e, ak kaṃṃoolol Anij ke juon Anij eo ej lo būruōd im ej lo ḷōmṇak ko ad. Im elōñ eṃṃan ko ak edik iien ñan ad kwaḷọk eṃṃan kein an Anij ñan mour kein am. Juon iaan eṃṃan ko ejja in wōt karejar bwe kōmro en maroñ in pād tok ijin. Ña ij kalimjek an kwaḷọk eṃṃan an Irooj ñan mour eo aō. Juon iien āliktata ij ṃōk keememej ekar kọñjein kijoñ ro ṇe iar etal im aer ṇe kōṃakūṃ tok ṇe ilo Arṇo in, bōktok bwe en kọñjein. Ke ij deḷọñḷọk lowaan ṃōk im reitikḷọk kar diwōjtok, elukkuun ejjab jab men wōt, ej babu im ej kajjojo kūtuon. Ak color in ānbwinnin ear oktak im āinwōt ecolor violet. Iar jibwetok, ikar ḷōmṇak bwe iien eo an āliktata eo ilo an bōk kain situation eo ñan mour in an ekāāl eo. Ak ilo ṃool, ej wātoḷọk ñan Mājro, wātok ñan Mājro. Ilo naan mej ko an, eroon wiik in ak rej jab bar lo naan in rej bar kōrọọl ilo wiik in juon, rej lo jet bar naan mej, ḷọk rọọl ebar ejjeḷọk naan mej. Im unin an pād ijin, bwe en kar pād ilo jitōn tata. Ij kaṃṃoolol Anij ejjab bōjrak, ej pād wōt im outpoint wōt ilo jitōn tata. Ak āinwōt aō ba ālikin aō jar ippān, ikar ba Irooj eḷaññe kwōj kōṇaan wōt im ej jañin bōjrak aṃ kōṇaan kōjerbal kōm, ekwe ij lewōj e bwe kwōn bar kōjerbalatok ilo mour in am. Ālikin ke ikar bōk jān jibwin kijek ko im waḷọk ñan lowaan ṃōk, kōmro jokwe ie. Ekar babu, iar jar wōt ippān. Juon iien kar kōjeraaṃṃan ñan e ilo aō kar reiḷọk ñan Irooj im kajjitōk bwe en bar kōjepḷaaktok mour in an. Im Irooj ear bar kōjepḷaaktok mour in an. Im kaṃṃoolol e ñan kōnnaan im bwebwenato ippān rikaki rein jeṃ kōn wāween an pād. Im naan eo rej jiroñtok e ejja āinwōt wāween eo ej pād ilo būruō im ḷōmṇak eo aō. Rej letok naan in ke Jemi ej pād im mour iuṃwin jouj an Anij. Im eḷap aō tōmak. Kōnke eñin men eo ña iar jokwe iien otemjej ilo an etal ñan jikin taktō im rọọltok. Jet iien ña ij etal ippān ilo appointment ko an. Im taktō ro rej kwaḷọk kōn joñan ae blood eo an. Ejjab, ñan kiiō ejjab wanlōñḷọk, ejjab wanlōñḷọk ak ej pād ilo joñan ko me taktō ro rej kalimjek im ba elōñ ke elōñ jab wāween ko me ej eñjake ilo an stroke im elōñ wāween ko āinwōt. Ak ej ba eṃṃan, ej normal. Im kwōjeḷā ta eo ej ilo an bōk ilo aō kōḷmānḷọkjeṇ ilo an taktō ro kwaḷọk wāween kein im aer kwaḷọk kōn jekjek ko ej pād ie. Ij etal im abṇōṇō im ij ba etal, eṃōj ḷọk wōt. Emaroñ jilu im emān katten aer etal itok check blood pressure eo an. Epād ia. Ak lale ejjab wanlaḷọk ak lōñḷọk, lōñḷọk. Im ña ij ba ñan e, kwōj kōmkōm ilo aṃ itok im pād ilo jikin taktō ke? Ej ba ejjab. Ij ba ekwe kaṃṃoolol Anij. Būruō ej ba iuṃwin jouj an Anij ej kaenōṃṃan an mour. Im aet kwōjeḷā jej pād iuṃwin, jej pād ilo rainin ke, jej pād ilo period in jouj an Anij. Ejjab rainin tok, ak jej pād ilo period in jouj an Anij. Im ro jein jatū, ro nejin, ro ilo baaṃle ko am kajjojo, im ejjeḷọk bar iien reilikḷọk ilo ad wōj ippān doon im jibwe ippān doon im jerbal ñan Irooj ilo raan kein āliktata. Ej ṃool ilo naan ko an, āinwōt an lukkuun kaalikkar. Im aolep iien jenaaj bōlen lukkuun ebbeer ilo aelōñ in ilo ad roñjake ilo arro rej jutak im kwaḷọk kōn naan in ke jen kōpooj mour ko ad. Jen ukeḷọk im pojak kōnke raan an Irooj ej ad. Im aet Baibōḷ ej lukkuun kaalikkar. Ak ilo ad naaj kalimjek ilo naan ko an Anij ej kaalikkar. Kakōḷḷe ko kōn elōñ wāween ko rej waḷọk rainin im jej bōk jikin rainin. Laḷ ñan laḷ rej tariṇae doon. Jemjein jemjerā rej lukkuun dike doon. Matōrtōr im kōjdate doon. Āinwōt ñe rej jab jemjein jemjerā ilo mour. Im ijaje wāween aṃ aware rainin kōn ta kein rej waḷọk im bōk jikier rainin. Ak ro lukkuun tōmak ikōṇaan ba ñan eok im lukkuun encourage eok ilo aṃ mour in jerbal ñan Anij. Ejjab jān unin aṃ jerbal ñan Anij. Ewōr unin aṃ jerbal ñan Anij. Kate eok. Paul ej roñjake Timote im ej lukkuun kaalikkar naan in ej ba, kate eok bwe Anij en lo koṃṃan. Im ro lukkuun tōmak ikōṇaan ba ñan eok ilo iọkwe. Kate eok ejjab bwe ña im Jemi, rūkaki rein jet, deacon rein jet, ren lo wāween aṃ jerbal im lo ba eṃṃan. Kōnke ewōr juon Anij eo kwōj jerbal ñan e. Mejān ejjab pido ñan ijo otemjej jej ilọk ioon. Kōttar ñan etal ijo emaroñ, im kwōj ḷōmṇak bwe ejjeḷọk ej lo eok, Anij ej lo eok āinwōt ijo eraan an kallimjek. Im ro jein jatū, ejjeḷọk bar iien bajjek ilo ad pād ilo mour. Ñe kwōj ḷōmṇak bwe kwōj ḷōmṇak in ri-Kristian im neutral in an ri-Kristian, ikōṇaan ba ñan eok, Ejjab joñan bwe kōjro en bōjrak. Kōmaat arro lukkuun maroñ jerbal ñan Anij ilo raan kein āliktata. Im jab kōttar ñan juon iien eo me enaaj ḷak itok bwe iṃaan kōjro en jutak iṃaan mejān Anij, iṃaan ba eo ilo iọkwe. Wāween eo kwōj kōṃṃane, kwōj jerbale ilo aṃ mour ilo laḷ in, kwōnaaj jutak iṃaan mejān Anij. Iban uwaak ñan kwe, kwōnaaj uwaak ñan kwe ḷọk. Im ro jeiū jatū, bar juon alen, jouj im keememej wōt ba eo aṃ. Anij en kōjeraaṃṃan kōj otemjej kajjojo. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan e. Amen. Jeban ke bar leḷọk kabbokbok ñan Anij. Ij kaṃṃoolol Anij ilo eṃṃan kein an ro rein jilu im jemān, ro rej jab, jet ro rej kōṃṃane jerbal in an Irooj, ro rej tōl kōj ilo kōṃṃane jerbal an Irooj ilo raan kein. Ikōṇaan bar tōmak ñan juon, lukkuun eṃṃan ñan kōj itok. Kwaḷọk eṃṃan kein an Anij. Koṃṃool. Ekwe. Anij eṃṃan. Iien otemjej. Iien otemjej. Anij eṃṃan. Anij in ad ejjab jañin pein. Kōjro maroñ pein ilo elōñ wāween ilo mour eo armej. Ak Anij ejjab armej bwe en pein ilo kōnnaan ko. Bwe ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol Anij ṃoktata im ej jinoin kab ej jeṃḷọkin. Ej ejjet bwe jen kile ilo ad wōj mour tōpar rainin ilo juon Sunday eo ej special kab aiboojoj ñan kōj wōj ilo ad wōj ilọk ilo iọkwe kab jouj eo an ilo mour kein ad. Kobaḷọk ilo naan in kile ko an ro rein jilu kab jemān, koba in jilu im kile aolep. Im ij jutak kōnke elōñ men in aikuj ko ilo aō mour im jerbal ñan Anij eḷaptata baaṃle jilu. Naan eo ej keememej kweilọk in an eṃṃaan ej pojak in kōṃṃan jejjo raan jān kiiō. Bwe Anij en jipañ ilo men otemjej eṃṃaan rein renaaj eṃṃakūt. Ewōr juon kōṇaan kab ikūr eo ej ibūruon bwe jen kobaḷọk im ejjab bwe jen tōl kiltan kab ṃōjel ko ad, ak bwe jen tōl roñjake ta kōṇaan eo an Anij ñan eṃṃaan rein ilo conference in ej pojak in kōṃṃan jejjo raan jān kiiō. Jar bwe Anij en elōñ men in aikuj ko ñan tōre in bwe Anij en im men in im jeje ilo awa in. Āinwōt ami wōj meḷeḷe ilo jikin jerbal eo aō ikeḷọk ñan eok. Ekar wōr tōre kab ḷōmṇak ko ilo ña āinwōt armej. Ilo naaj aō kar kajjitōk raan kein me kweilọk in an eṃṃaan. Eo juon eo me jerbal ippān eṃṃaan rein ekar wōr juon kōṇaan ippa bwe in etal. Ikar kajjitōk raan kein ikar ḷōmṇak bwe reban kar kōtḷọk kōn ke āinwōt aō ba ij kab leḷọk ilo jikin jerbal in. Ak ikar tōmak ke Anij enaaj, ekar to jidik ak ikar kajjitōk. Im ñan kōṃ kaj men in, ālikin aō kar leḷọk kajjitōk in ñan in me ej lale company, ekar jab ruṃwij an reply. Ekar ba ña ij lewōj aolepen raan eo jān 28 raan ñan 2 raan in ibar aolep jerbal ilo jilu raan. Anij eṃṃan. Iien otemjej Anij ej kwaḷọk an aiboojoj, elōñ iien jej underestimate Anij. Im meḷọkḷọk ke Anij ej Anij in men otemjej im ejjeḷọk kalijekḷọk ilo iọkwe eo an Anij. Tōmak ke ej iọkwe kōj wōj ro rej jab mour ñan Anij. Kōnke kōjro ekar kōṃanṃan kōjro ilo wāween eo an. Im ej juon im juon ej kāālōt ilo mour eo an ta eo ej kōṃṃane ñan Anij. Eṃṃan eo in maroñ in jutak tok im likōmjāje kake. Kōnke emaroñ in ṃōttan rein me renaaj etal ilo kweilọk in. Im ñan eō eḷap aō Kaṃṃoolol Anij, ij etal kōn ejjeḷọk jabdewōt, ak ij tōmak ke Anij epojak kōn ta eo me epojak in kake ilo trip in kōn ke jej eṃṃakūt ilo eṃṃakūt ko an jerbal eo an Anij. An Anij, im Anij eo en kake ilo men otemjej. Ekwe an kōjak bwe ijin ña itōn ke jok ie 2 awa itok. Ijaje eañ im rak. Ak ij kab kaṃṃoolol Anij bwe ij lōke Anij kōn ke ej Anij in kake im ej Anij in men otemjej. Ekwe bar juon alen, elōñ aikuj ko an baaṃle ilo iien aṃ ilo kapijuknen. Im ajri rein nejū kab ro nukū me rej jañin mour im jerbal ñan Anij. Tōmak ke eñin jerbal eo an ro in kōjro bōktok ro rej jakoḷọk ilo, ṃokta ej ba, bōtōktōkin ro nukū rej pād ilo ṃwiin pein. Kōjro eo, kōjro eo reiḷọk ñan Anij eo, Anij eo ej bōktok an armej ñan jerbal eo. Bwe Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj, koṃṃool tata MC kōn aṃ kōtḷọk part in me ñan eō ke juon part eo eṃṃan. Bwe in mour im jerbal ñan Anij ñan kiiō ej kōn likōmjeje kab naan in kōnnaan ko an ro rekar jutak. Im tōmak ke emaroñ ilo jet wāween ak tōmak ke Anij in ad ke ej Anij in men otemjej. Ekwe jeraaṃṃan im Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Iar eñtaan, ñe iar juon im ar kāālōt ñan, iar lukkuun mijak ke iar lokwan ijin naan. Iar lokwan, iar Eḷaptata, ij kaṃṃoolol Anij kōn mour eo aō, ej juon eo ejjeḷọk iar pād ilo naan in cancer. Ilo rainin ñe juon armej eo me ej mour. Ejjab kōn ña, ejjeḷọk kajoor. Ak kōn Anij eo ij jerbal ñan e. Im mour, im ejjab lo kōn mejād. Ak jej lo bwe uwaak jerbal. Amen, āindein. Kōj bōktok wōt baaṃle in āinwōt kōj. Eban jeṃaan jabōt. Kōj bōktok baaṃle in aō. Bwe ḷōmṇak an Irooj kōjerbal kōj, ḷaptata ḷaddik rein ej jet ro rej rūttoḷọk, kōṃanṃan ankilaañ Anij ilo an Ṃokta jān aō itok in, ikōṇaan itok ilo Sam 133 ilo Sam. Ej ba, koṃwin kaṃṃoolol Irooj kōnke e eṃṃan. Im an yokwe ej ñan indeeo. Koṃwin kaṃṃoolol Anij. Eo eutiej enaaj bwe koṃwin kaṃṃoolol Anij bwe eutiej enaaj otemjej. An yokwe ej ñan indeeo. Koṃwin kaṃṃoolol Irooj eo ekajoor jān irooj otemjej. An yokwe ej ñan indeeo. Eo ej kōṃṃan men in kwōlo kwōḷḷọk. An yokwe ej ñan indeeo. Ear kōṃanṃan laḷ ko kōn an kōjparok. An yokwe ej ñan indeeo. Elōñ im lōñ an Irooj eṃṃan. Ij ba aolepen ri lọjilñin, ña ij bōk raan ko kōn aō kwaḷọk an Irooj eṃṃan. Men eo ikōṇaan bwe koṃwin jar bwe kōmin, men eo ikōṇaan kōṃṃane bwe kōmin jerbal ṃōk Anij ilo raan kein. Bwe elōñ men ko repen kōmij ioon āinwōt armej. Ij kaṃṃoolol bwe iien otemjej ej kakeememej kōj bwe jej jerbal ñan juon Anij eo eṃṃan. Ṃool men in. Amen. Jen bar keememej ro kōtōtōk ro epād ippān peier. Āindein. Amen. Jen wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān doon. Jemaroñ ke jutak ilo ad kautiej Anij? Ilo ad juon wōt bōro im juon wōt ḷōmṇak. Baibōḷ ej make kaalikkar ej ba jeran ro ri tōmak ekajoor. Im ij tōmak ilo ad kobatok ippān doon kōn juon wōt bōro ñan Anij. Anij epojak in uñūr aolep men in aikuj ko ad im būruod ilo ad itok ñan e kōn tōmak. Im jen jar ippān doon. Jen jar, jen kotak ainikien ilo ad koba ippān doon. Anij Jememwōj ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool Irooj kōn iien in eṃṃan. Koṃṃool kōn mour ko aṃ kajjojo. Koṃṃool kōn plan im karōk ko aṃ Anij. Rej jab likjab jān kōm jān iien ñan iien. Koṃṃool kōn yokwe eo aṃ eḷap im kabwilōñlōñ ñan mour ko am. Meñe kōm armej kanniōk im bōtōktōk, elōñ iien kōmij likjab. Elōñ iien kōm maroñ ṃōjṇọ. Elōñ iien kōm maroñ pere. Ak kōmij itok ñan eok ilo awa in im tōmak im jeḷā ke ewōr juon Anij eo kōmij jerbal ñan e. Juon Anij eo emour. Juon Anij eo ej Anij in men in bwilōñ ko. Juon Anij eo ekabwilōñlōñ. Juon Anij eo ej omnipresent. Ej pād ilo jabdewōt. Ijo kōmij pād ie, mekarta ilo mainland, ilo USA, mekarta ilo Marshall Island. Ak Anij, kwōj juon Anij eo ej reitok jān tūroon eo an im kwōjeḷā kōn men in aikuj ko am ilo būruōm. Ilo awa in Anij kōm kōṇaan leḷọk make mour ko am, jabdewōt utiej ko am. Āinwōt armej kanniōk im bōtōktōk kōmij jar, Anij, bwe kwō letok ñan kōm juon bōro eḷḷā im ṃool, juon būruon aikuj eok, juon būruon kwōle kōn eok, juon būruon maro kōn eok, juon būruon kappukot eok, juon būruon aweḷap, juon būruon tōmak. Kōn kwōj juon Anij eo ej pād im ej roñjake jar ko am im jabdewōt men eo kōmij kūr ñan eok ilo awa in, kōn nañinmej, kōn ṃōjṇọ, kōn men in aikuj ko ilo kapijuknen, kōn financial aid, kōn ṃōñā, kōn bōnlōñ, kōn men otemjeḷọk, kōn mour in jetōb ko am Anij, kōmij claim ilo etan Jisōs bwe kwōnaaj uñūr mour ko am. Jabdewōt ej pād ilo hospital, jabdewōt ej pād ilo outer island, jabdewōt ej pād ilo US mainland, jabdewōt ej pād ilo kapijuknen, jabdewōt ej pād ijin im ekar Ewōr juon arōtōl eo eḷapḷọk jān men otemjej. Ear ba ñan kalimjek e, jerbal ñan e. Koṃṃool kōn eṃṃan ko. Koṃṃool kōn eṃṃan ko. Koṃṃool kōn eṃṃan ko. Kwōpād ioḷap, kwōpād ioḷap Anij, kwōpād ñan aṃ uñūr mour ko am, ñan aṃ kōjeraaṃṃan kōm, ñan aṃ kakajoor kōm, ñan aṃ lelōñtak kōm, ñan aṃ kotak kōm jān ijo kōmij pād ie Anij. Emaroñ in kar juon ekar itok kōn point in ebbeer. Emaroñ kar itok juon armej ekar itok kōn point in ṃōjṇọ ak pere, ak ilo etan Jisōs ij jañ. Kōnke Anij jemaroñ men eo, kōmij itok kake im ba kōmij bōro juon im tōmak jān tūroon eo aṃ, Anij kwōnaaj uwaak. Ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs. Āindein Irooj, āindein aṃ ḷap ñan eok im jar. Letok wōt men otemjej iṃaan tūroon im jouj eo aṃ. Kwe eo kwōn bōktok eddo ko am, āinwōt aṃ ba kōmin bōktok eddo ko am ñan eok Jisōs. Eo ej eddek kōm. Im eo ej iọkwe kōm. Eo ej keemān kōm. Im eban likūt kōm bwe kōmin make iaaṃ. Ilo awa in kōmij kūr Abba Jema, kwōn tūriaṃo kake kōm. Ilo etan Jemān, ilo etan Nejin, ilo etan Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Eḷaptata ij jar bwe kwōnaaj uñūr karijeraṃ. Kapiti, jabdewōt naan ekar, enaaj diwōjḷọk, enaaj uñūr juon ad kobatok, enaaj wōr jikin ilo būruōm. Āindein kōmij claim i men otemjej ilo etan Jisōs ekajoor bōtata. Kōmij jar āindein. Koṃṃool. Koṃṃool Irooj. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Anij. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nōbar eok Jisōs, nōbar eok Jisōs. Etōllọk im Irooj, etōllọk im, etōllọk im Irooj. Kwōaiboojoj Irooj. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jemaroñ ke leḷọk eḷap kabbokbok. Kaṃṃoolol Anij. Ilo itok ñan kake juon, ilo itok im leḷọk aolepen jeraaṃṃan ko im Anij ej kōjeraaṃṃan kōn kake iien otemjej. Ij bar kōjepḷaak ilo kaṃṃoolol. Ilo kile juon tikōn emaroñ jouj im wōnṃaantak im umeji jabake. So, bōd ñe elōñ choir, ñe ke choir eo ej rainin. Choir. Jeova Anij Ḷapḷap Jemem ilañ, koṃṃool kōn iien in eṃṃan, iien in aolep ṃōttan ko ilo iien kabuñ in. Kiiō kōmij bōktok part eo eṃṃantata Anij. Lewōj men in jeraaṃṃan ko kwaar kōjeraaṃṃan kōm kake ilo 2 wiik ak 1 wiik ejjab. Ij kajjitōk ippaṃ bwe Anij jabdewōt pā ko renaaj likūt ilo an pājkat in aṃ Anij ñan jipañ jerbal eo aṃ. Ij jar bwe kwōnaaj uñūr men in lewōj ko Anij. Rekar itok kōn apañ, rekar itok kōn uwaak, kajjitōk men in aikuj ilo jabdewōt wāween. Bwe Anij jān men in lewōj ko aer Anij kwōnaaj kōpeḷḷọk iaḷ in jeraaṃṃan. Āinwōt kwōj ba kwōnaaj kōpeḷḷọk wūntō in lañ ñan kōjeraaṃṃan kōm Anij. Āindein ña ij jar, jabdewōt ro rej likūti, ro būrueir rej kōṇaan Anij, kwōn bar jipañ er. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Amen. Anij eṃṃan. Iien otemjej. Anij eṃṃan. Iien otemjej. Jen bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Jeḷā ke ewōr juon unin ad kobatok ijin. Ṃokta jān an leḷọk ñan karijeran eo epojak ñan bōktok būruon Irooj. Im jenaaj kōṃṃane ṃokta aje eo an. Ak ijoke ṃokta jān ad kōṃṃane aje eo, ij ba family kein bōktok wōt ilo jea kein. Bwe in leḷọk ñan juon team in special bwe en itok wōnṃaanḷọk wōt bōktok al eo raar kōpooje ñan aer nōbar im kaiboojoj Anij. Etke jej jab bar leḷọk ālikin ālikin kabbokbok ñan Irooj? Jen kobrak ilowaan mour in Irooj kōn ālikin ālikin kabbokbok. Special team eo, wōnṃaanḷọk. Jen bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Ekwe, jouj maroñ ke bar leḷọk ālikin kabbokbok ñan Irooj. Ekwe, family, ear jab baj kōṇaan pād. Kōm ar kōṇaan kaiboojoj Anij ilo juon Anij eo me ekōppaḷpaḷ. Āinwōt jaar roñjake aje in an rikaki rein jemed kab jined, ekōppaḷpaḷ. Im ṃool Anij in ad ej juon Anij eo me eḷap an eṃṃan, ejouj. Im ṃokta jān an family in wōnṃaanḷọk wōt im nōbar Irooj ilo raelepen rainin, ij kwaḷọk an Irooj eṃṃan ṃōñā kōm nejimro. Elōñ im lōñ an Irooj eṃṃan, bōtab juon wōt inaaj kwaḷọk ilo raelepen rainin ñe inaaj itok im kwaḷọk an Irooj eṃṃan, enaaj boñ im raan. Ak ijoke inaaj bōktok juon wōt ta eo me Irooj eḷap an eṃṃan ñan family. Āinwōt an lo būruon family. Im lo būruon family kōn juon nejimro ḷaddik. Āinwōt ami meḷeḷe ke ej kab juon nejimro ḷaddik. Im ilo iien eo ke ḷaddik in nejiṃ ear waḷọk, men eo ṃoktata ear waḷọk, ear waḷọk men eo kijen ajri nejiṃ. Bwebwenato in eḷap an eṃṃan, ekōppaḷpaḷ, ke rikaki in ṃōtta ear bwebwenato ñan eō kōn wāween an waḷọk ḷaddik in nejimro. Āinwōt aō ba, men eo ṃoktata ear waḷọk, men eo kijen ajri nejimro. Ijeḷā ke aikuj waḷọk ajri eo innām men eo tok kijen. Im ña ij ḷōmṇak kōn ta in me rikaki eo ṃōtta ear bwebwenato ñan eō. Ej ba kwōjeḷā, men eo kijen ḷaddik in nejimro, ekar lokjak. Im kōṃṃan bwe en jab ettōr bōtōktōk. Ña ij kōḷmānḷọk jān āinwōt an kar kōmeḷeḷeik eō ej ba, āinwōt juon waj eo me elokjak. Im ijeḷā ñe kwōnaaj kalijek juon waj eo me elokjak ke eban tọọr, eban tọọrḷọk dōn. Im kōḷmānḷọkjeṇ kōn ta in me ej kōnono ñan eō, im bwebwenato kōn an taktō ro kōmeḷeḷeiki wāween an ḷaddik in nejiṃ kar waḷọk. Āinwōt ej ba, āinwōt an kar ba ñan eoon kōmeḷeḷeik e ba, men eo kijeñ ad kein nejiṃ, ekar lokjak bwe en ettōr iaḷ in bōtōktōk, ettōr bōtōktōk, ekar jab. Im raar bōk ḷaḷ kein nejiṃro ñan ijeṇ rej ba ICU, NICU. Raar bōk ḷaḷ kein nejiṃro kōḷaak elōñ iien ko. Ḷaḷ kein nejiṃro ear jab respond iuṃwin 3 minit, ak 5 minit joḷọk bōd. Ear jab menono, ear jab respond. Raar ḷōmṇak in kōḷaak tube ilo bōran ḷaḷ kein nejiṃro. Bōtab taktō ear ba, bar letok jidik iien bwe jen kōṃadṃōde. Ke raar kōṃadṃōde wōt ḷaḷ kein nejiṃro, ḷaḷ kein nejiṃro ear eṃṃan an menono. Im āinwōt an kar in ṃōtta bwebwenato ba, taktō ro wōt raar jino kōṃṃani kein jerbal ko aer bwe ren maroñ karreoḷọk tube ilo bōran ḷaḷ kein nejiṃro. Ak taktō eo an, lukkuun taktō eo an, ekar ba jab kijer bwe jej kōṃadṃōde wōt. Bwe eḷaññe eban eṃṃan, renaaj karreoḷọk tube ilo bōran ḷaḷ kein. Im ña ij kōṇaan kōn an bwebwenato in eō. Im ḷōmṇak kōn ta in me eḷap an eṃṃan, eḷaptata an lo būruō kōn men in aikuj in. Im kōjeraaṃṃan baaṃle in kōn juon nejiṃ ḷadik. Im koṃij reitok im lo ḷaḷ kein nejiṃ. Eṃṃan an pād, eṃṃan an mour. Elōñ naan ko taktō ear jiroñ jān baaṃle in. Ilo iien ko koṃ ar pād ilo hospital, joḷọk bōd ñe ij bōkḷọk ie. Kōnke ikōṇaan kwaḷọk ta in me Anij in ear juon Anij eo me eḷap. Āinwōt in ṃōtta ear ba, ear bwebwenato ñan eō ej ba, ilo tōre eo ke elukkuun ṃōjṇọ, ear jino ṃōjṇọ ke ej kalliṃur joñan situation eo me ḷaḷ kein nejiṃro ear waḷọk. Im naan eo taktō eo ear jiroñ in ṃōtta ear ba, bwe en kakajoor e, ekar ba kwōjeḷā, kwōj lo ña, ña iar āinwōt ajri eo nejiṃ. Iar ḷotak āinwōt ajri eo nejiṃ. Im kwōj kalimjek eō, im lo ña rainin. Im ña ij kōḷmānḷọkjeṇ im kaṃṃoolol Anij kōnke Anij ear jab likjab aṃ in. Im kōṃadṃōde ñan Irooj, kōm naaj mour wōt ñan Irooj, meñe elōñ men ko reppen kōmij iiooni, ak eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōnke kōmij lo ke Anij ej jab likjab. Im jouj im keememej baaṃle in ilo jar kein aṃ, ak jar ko aṃ. Kōṃro naaj wōnṃaanḷọk wōt im Ṃokta jān aṃro wōnṃaanḷọk wōt im nōbar Anij. Āinwōt an kōjeraṃ ba ke elōñ men ko rekar waḷọk ṇae. Im elōñ ṃool armej ro raar kōṃanṃan ilo tōre eo, armej ro rej ba ṃōkade tata, specialist ro me an jikin eo ro raar pād ie. Ilo lukkuun eṃṃan hospital ta eo, Mary Grace. Ilo ṃool taktō eo me an ḷaḷ kein nejiṃro ekar bōkḷọk e ñan ijo me pija in aolepen ajri ro situation ko me, situation eo ḷaḷ kein nejiṃro ekar pād ie. Ekar ba kwōj lo wōn, ba ejjeḷọk bōktok jān ta ṇe waḷọk ñan ḷaḷ kein nejiṃro. Lukkuun meḷeḷe eo taktō ekar ba ke kōn an kar men eo kijen nukjak. Ekar bōjrak an wanlōñtak bōtōktōk. Im kōtmāne eo ke rej ba ñe ejjab jerbal bōtōktōk ilowaan ānbwinnin, kwōjeḷā ke ejjab. Im kōḷmānḷọkjeṇ eo Erokoro, kōn ta eo kar waḷọk kar kaṃṃoolol Anij kōn pād ilo an Anij kain eṃṃan bōro kar family ṇe. Ḷadik in nejiṃro kar mej, Anij kar bar kōjepḷaak. Im bōk likḷọk kōḷmānḷọkjeṇ aō ṃokta jān aō kar itok ñan ijin ilo Washington in. Ewōr juon iien kōmeañ kar eklejia Bible study ilo Wōjje. Iar jerbal 16 iiō ilo Wōjje. Iar ioon juon nañinmej eo me iar jab kar kōtmāne ear kar waḷọk. Im ña ij ḷōmṇak iien eo aer eō. Bar etal im lukkuun maat kōto. Eotemjeljel, lukkuun boñ. Men eo iar ba ñan taktō eo aō, ñe inaaj bōjrak ilo ijo inaaj bōjrak ie, kwōjeḷā ke ij bōjrak, ij bōjrak wōt ie. Iban bar wōnṃaanḷọk wōt bwe enaaj jerbal. Ak ikar bar bōk kōḷmānḷọkjeṇ eo aō im deḷọñḷọk ñan Anij. Im kaalikkar ke ña armej ilo kōḷmānḷọkjeṇ ko ña ij likjab. Im ilo ṃool ekar lukkuun etal im maat kōto. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōnke jouj eo an Anij ej pād ioon family. Ioon ḷadik in nejiṃro barāinwōt. Iiō ilo aō kar itok jān Wōjje iar itok ikijjien taktō im ij kaṃṃoolol Anij meñe rej jet iien ej waḷọk, ej eṃōj ak ij lo ke Anij ej pād wōt im dāpij ilo family ṇe. Ñe kwōkōṇaan eḷapḷọk bwebwenato kōn baaṃle ṇe aō, family ṇe aō, ekwe, iṃōṇōṇō in share ñan kwe kōn ta eo Anij ej kōṃṃane ñan kōm jān iien ñan iien. Ijeḷā ke Anij ejjeḷọk an kaliaḷe. Ej iọkwe kōn wōt an iọkwe eō. Ej katōkaaḷ eō āinwōt an katōkaaḷ eō. Ejjeḷọk an kaliaḷe. Ijoke Anij ekōṇaan bwe jen oktak jān jerbal ko ad. Baaṃle ṇe en wōnṃaanḷọk wōt. Ije Brother Daniel en wōnṃaanḷọk wōt. Al im nōbar Anij kōn an ejaake Jetōb Kwōjarjar. Ijeḷā ke Jetōb ededeḷọk an pād. Amen, amen. Jej mour kōn tōmak. Āinwōt an Paul ba, we live by faith, not by sight. Jej mour kōn tōmak im jab kōn mour. Amen. Jeḷā ke unin ad pād rainin ej kōn ad atōrtōr wōt ioon Anij ilo men otemjej. Jouj im wōnṃaanḷọk. Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo jibboñ ak ālikin rainin. Ewōr jet rej ṃōṇōṇō? Amen. Ekwe jen bar kobrak ṃōk ilowaan ṃōk ilo kabbokbok. Jenaaj itok kiiō ñan ad kōṃṃane iien aje eo ad, ṃokta jān ad naaj leḷọk ñan karijeran Irooj, ij tōmak ke elukkuun kijooror in itok im deliberate ta eo Irooj ear likūt ippān. Ak ṃokta jān ad naaj leḷọk ñan e, ikōṇaan bar juon alen kile ro rej kile ilo jọteen in rainin. Ijeḷā ke ibwiljin elōñ ro rej itok ilo ṃanit eo ad, kile koṃ aolep im rein raar kobatok ilo iien in. Epojak ajri eo, jouj im bōk ṃaantak. Jouj im bōktok ajri eo. Nukun an ṃaṃa im baba ko side in an ajri in, remaroñ jouj im jutak tok im wōnṃaantak ippān ajri in. Ṃaṃa im baba, im both side an ṃaṃa kab baba ro me raar kobatok, jouj im jutak im wōnṃaantak. Im eklejia eo, kajjitōk ippān eklejia eo, ñe jej maroñ bar jouj im jutak ippān doon. Āinwōt in nejin jibwin elōñ karkar ko kajjojo. Baibōḷ ṇa ke elukkuun kaalikkar ke ilo ajri ro rej men in letok im ineen lọjien juon kōrā ej men in kōjeraaṃṃan. Im ḷaddik ej lik Baibōḷ ṇa ke elukkuun kaalikkar. Kōjeraaṃṃan. Rikaki rein ke juon ḷaddik eo jaar roñjake bwebwenato in an kar Anij letok. Elōñ wāween ko raar waḷọk iṃaan ilo an ḷewōd etok mour in. Ak jeḷā ekar jab pidodo wāween kein ilo an itok āinwōt juon eo Anij ej kōjeraaṃṃan rikaki Malal im kōrā in rikaki Kalani. Im both side kein aerro, an Kalani, an Malal, rej kobatok im jutak ilikin ajri in. Ij tōmak ke ejjab kāāl. Ak ikōṇaan bōktok wōt juon wāween eo ej lukkuun kab kōreiṃaanḷọk kōj ilo ad reiṃaanḷọk ilo ta eo ejjab kōn in full gospel. Kaṃṃoolol Irooj, ej kōn ilo naan ko an Anij āinwōt an lukkuun kōmālōt ilo bok in Gospel Luk 2 jebta. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riiti ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt im jepake ajri in āinwōt Baibōḷ ṇa ke elukkuun kaalikkar im kōmeḷeḷeiki. Ilo Luk, Gospel Luk 2 jebta im 22 eoon ḷọk, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riiti ej ba, ej ejjab iien ñan an Meri im Josep kōṃṃan jar in karreo, ekkar ñan ṃan, ekkar ñan kien Moses. Innām ear bōk ajri eo ñan Jerusalem bwe ren aje ñan Irooj. Ekwe, lukkuun lale ijeṇe, lukkuun underline ijeṇe, lukkuun lale bar kōn ilo jabdewōt wāween ko ilo wāween ko an armej. Bwe rainin elōñ rej ba, jej bōkḷọk ajri eo bwe ajri eo en peptaij. Peptaij, inaaj kōmeḷeḷeiki ñan kōj, peptaij ej John ri peptaij ear pād ilo riba Jordan im ear kūrtok armej ro bwe ren peptaij. Jisōs eo juon me ear bar itok im ear itok ilo iien eo Simeon ear mour tok, Baibōḷ ear ba, Simeon, kwōban lo mej ṃae iien kwōnaaj jipañ Jisōs, niknik Jisōs ilo peim. Ñan ta? Ñan tariṇae in leḷọk kaṃṃoolol ñan Anij. Ak wāween in ejjab kōn in full gospel. Ilo ad pād ilo likio in gospel in eṃool, ekwe jej ḷoor ta eo ej alikkar ilo naan ko an Anij. Ej peptaij āinwōt ij bar ba, peptaij ej ruṃḷọk iuṃwin dān. John ri peptaij ekar kūr ñan armej ro bwe ren peptaij, ke ruṃḷọk iuṃwin dān. Ak ajri in ej bōktok im kobatok ijin ñan witness e iien in, ñan ad dedicate, ri-lale rej ba dedicate, ak ippān kōj ri-Ṃajeḷ, jej leḷọk kaṃṃoolol ñan Anij kōn ke juon Anij eo ej letok im ej bwijjejjet āinwōt an Devid make kaalikkar ke deḷọñ ilowaan aor ko ad kōn kaṃṃoolol im kōn nōbar. Jej itok bwe jen leḷọk kaṃṃoolol ñan Anij im nōbar e kōn an juon. Jaar roñjake jet minit ko rej ṃoktaḷọk kōn an kar itok im ḷewōd itok laḷ in. Elōñ wāween ko raar pidodo. Ak ij tōmak ke ewōr an Anij tete im plan ñan mour in an likao in, nejid, jibwid im elōñ kōrkōr ko kajjojo. Ak ij itok bwe in jepak āinwōt an lukkuun kaalikkar jān ke Simeon, juon eo Anij ear kōnono ñan e, ear ba ebbwaan ilo mej ṃae iien kwōnaaj jepak āt in Jisōs ilo peim leḷọk kaṃṃoolol ñan e. Ekwe ij itok bwe in jepak ilo peim im bōktok juon jar in kaṃṃoolol Irooj kōn mour in an. Samalden J.R. Nathan. Samalden J.R. Nathan Neama. Ekwe enaaj jepak ilo peim ilo awa in. Juon eo Anij ej letok im kōjeraaṃṃan, rikaki Malan, rikaki Kalani, im both side. Im eḷaptata eklejia ilo aer jutak ilikin, lale im karūttoḷọk. Ekwe, rikaki ro ṃōtta, im aolep ro lukkuun tōmak, jouj im kobatok ippa ilo ad wōj naaj reilọk im leḷọk kaṃṃoolol ñan Anij. Jen jar. Jemem eo ilañ, kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok ilo awa in. Kōmij ajeḷtok im koba ippān doon ilo naan ko aṃ rej katakin kōm im kōmālōtlōt ñan kōm. Bwe Irooj lewōj kaṃṃoolol, lewōj nōbar ñan kwe wōt Anij eo ej unin im etal lọkin. Im Irooj ilo peim ilo jepak Samalden J.R. Nathan Neama, ij lewōj e bwe Irooj enaaj juon likao ej rūttoḷọk ilo tete im karōk eo aṃ eṃṃan. Āindein Irooj Jisōs, koṃṃool. Samalden, bwe kwōnaaj tōl e ilo an rūttoḷọk. Āindein Irooj. Rūttoḷọk ilo karōk im tete aṃ. Kwe wōt kwōjeḷā kōn plan eo aṃ ñan ḷaddik in nejiṃ. Bwe kōjeraaṃṃan kōm kake. Koṃṃool Anij, men in kōjeraaṃṃan eo kwaar kaalikkar ñan kōm. Eḷaptata koṃṃool kōn aṃ kar maroñ kōjepelḷọk mour ñan ḷaddik in nejiṃ. Taktō ro raar ba ke epen ñan er. Ak Anij, kwaar pād wōt im juon iien. Anij eo ej kwaḷọk iọkwe, jouj ñan kōm. Anij eo Samalden J.R. Nathan. Ilo etan Jisōs. Ṃokta wōt jān ad leḷọk ñan Irooj, jeḷā ke elukkuun pidodo āinwōt aō ba. Music emaroñ ke letok juon an, jouj maroñ ke jouj im jutak ippān doon, juon wōt alen. Juon wōt alen, jeḷā ke kwōn lijaje eo jeban aetok in an naaj kwaḷọk. Ak eḷọk dik ṃokta. Ilo an naaj jouj im roñjake naan eo eṃṃan. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō. Ekwe music letok juon ainikien eo eṃṃan. Al eo enaaj lukkuun kōṃakūt eok, kōṃakūt eok. Ijeḷā ke elōñ ej kab baj leḷọk. Jenaaj al im nōbar Anij im itoitak im kōjeraaṃṃan doon. Im kwaḷọk an doon bwe jeḷā ke ewōr an bōd aikuj in kōtōk. Ej juon in iien eṃṃan. Music kwōn kwaḷọk. Nōbar im kabbokbok Anij. ro kar pād. Koṃṃool tata. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj. Ekwe, jen jañin jijet ilo alen. Āinwōt iiō eo, āinwōt eṃṃan an. Jañin iiō eo ro tutu kōn. Ak, eo jen, kōn ainikien ko reṃṃan, jen jañin jijet ilo alen. Jete pojak? Jete pojak? Inaaj bōnbōn ñan jilu, jen jañin jijet ilo alen. Im leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj. Im ñan karejeran eo enaaj wōnṃaantak. Enaaj wōnṃaantak Deacon Ridley. Āinwōt eo enaaj itok im bōktok būruon Irooj. Kaṃṃoolol Irooj kōn rainin, juon raan eo im eḷaptata bōktok būruon Irooj. Im āliktata, eḷaññe enaaj dedeḷọk an naaj kwaḷọk, ekwe, ewōr rikaki eo jined ejako. Ekwe, naan ke eo enaaj bōktok jeṃḷọk eo. Enaaj kwaḷọk ṃōk dedeḷọk. Ekwe, enaaj letok ñan rikaki eo jined eo, bwe en wōnṃaanḷọk bōktok conclusion eo, bōktok jeṃḷọk eo. Ilo wāween an. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Ewōr jete ej pojak? Okay, juon, ruo, jilu. Jisōs, Jisōs, Jisōs. Leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj. Leḷọk, leḷọk. Leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj. Leḷọk bwijin bwijin kabbokbok. Amen, āindein. Hallelujah. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ bar kobatok ilo iien Anij, en ba amen. Amen, āindein. Jemaroñ ke leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Jen ke jar kobatok ippān doon ilo jinoin jerbal eo ñan kiiō. Jej lo ke Anij ej pād wōt. Im jej eñjake an kōjeraaṃṃan būruod ilo raelepen rainin. Im ṃokta jān Anij wōnṃaanḷọk im bōktok būruon Anij, naan eo ekar letok ñan būruō bwe in naaj bōktok ñan kōj ilo raelepen rainin, inaaj bōjrak im kaṃṃoolol Anij ṃoktata kōn mour eo. Eḷaptata kaṃṃoolol ri-pād in jined, rikaki in jined. Kōn iien kein reṃṃan maroñ in letok ñan tikōn rein jān raan juon ñan kiiō, maroñ in jutak iien im bōk kōṇaan letok ñan baaṃle in im kile rikaki rein jet kobatok ippān rikaki rein. Im eḷaptata tikōn board eo. Im koṃ wōj ri eklejia, koṃ kanooj in eṃṃool. Ekwe, ñe kwō kar bōktok Baibōḷ aṃ ippaṃtok, ñe jemaroñ in ālōkḷọk ippān doon ñan bok in Exodus. Ijeḷā juon meḷeḷe kōn bwebwenato in jenaaj itok bwe jen katak ippān doon. Eḷapḷọk bwe in kwaḷọk ta in būruō, Irooj ekar likūt ilo būruō, ekwe eḷapḷọk aō naaj ekkatak ilo raelepen ḷọk rainin. Kaṃṃoolol Anij. Exodus 4 jebta, 13 eoon ñan 17 eoon. Itok jet ain ak ikōṇaan bōktok ñan kōj. Jen bar kakeememej doon kōn an Anij eṃṃan ilo tōre in, im ij tōmak ke ej eṃṃan ilo bar epepen in. ñan kōjwōj armej ro an. Amen. Ñe eṃōj an lo, jemaroñ ke ba amen. Exodus 4 jebta, 13 ñan 17 eoon. Ñe eṃōj an lo, jemaroñ ke kōnono ippān doon kiiō. Jemaroñ kōnono ippān doon. Mejie. Ak Moses ear uwaak im ba, O Irooj, ejjab ña. Ak kwōn bar jilkinḷọk juon. Innām Irooj ear illu ippān Moses im ear ba, Ak Aaron ri Livai eo jeim, ijeḷā bwe ej juon armej ewālōtlōt. Kiiō ej itōn wōnṃae eok im enaaj kanooj ṃōṇōṇō in lo eok. Kwōnaaj maroñ kōnnaan ippān im jiroñe men ko en ba. Inaaj jipañ koṃro kōnono im naaj jiroñ koṃro men ko koṃro en kōṃṃani. Emaroñ kōnnaan ñan armej ro ikijjieṃ. Kwōnaaj āinwōt Anij ñan e im jiroñ e kōn men ko en ba. Kwōn bōk joñan in ippaṃ, kwōnaaj kōṃṃan men ko rekabwilōñlōñ kaki. Amen. Ekwe jen wōnṃaanḷọk im jar. Irooj Anij ḷapḷap, Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk bwe kōmij roñjake naan eo aṃ Irooj, eo kwō kar leḷọk ñan ejjeḷọk mālōtlōt, ejjeḷọk kajoor. Ikōṇaan kajjitōk Irooj bwe kwōn kōmaroñ eō ilo awa in ilo aō Amen. kwaḷọk naan in aṃ ñan armej rein aṃ rekar kobatok ilo Sunday aikuj. Lewōj būruōm bar juon alen Irooj, iaar roñjake naan in. Ilo etan Jisōs jaar ba koṃṃool. Amen. Ijaje naaj wāween am kar naaj bōktok naan eo ad wōj ilo eoon kein reitok. Ak eñin naan eo Irooj ekar likūt ilo būruō. Ilo iien ṃōjṇọ ej pād epaake eō. Amen. Ilo iien ṃōjṇọ ej pād epaake eō. Amen, indeed. Juon in tōre Moses ekar pād ilo point in ebbeer. Ekar jino an itōn kāālōt. Kōnke ilo 13 eoon ej ba, ak Moses ear uwaak im ba, O Irooj, ejjab ña, ak kwōn bar jilkinḷọk juon. Amen. Amen. Eṃōj ke aṃ ioon jekjek in? Kwōnañin ke enañin ebbeer wōt jidik? Ñe ej kōn juon wāween eo emaroñ rūkaki ro ad rej ba jen pojak bwe jen kōṃṃane. Wāween in ak jekjek in me ij kōnono kake emaroñ in bar iọkwe mour ko ad im jenañin itōn ebbeer. Ak ilo Aiseia 45:5 eoon ej ba, Ña ij Irooj im ebar ejjeḷọk anij ijellọk eō. Meñe kwōjaje wōn ña, ak inaaj kakajoor eok ekkar ñan aṃ aikuj. Amen. Amen. Ña Irooj im ebar ejjeḷọk anij ijellọk eō. Meñe kwōjaje wōn ña, ak inaaj kakajoor eok ekkar ñan aṃ aikuj. Meñe jejaje wōn, meñe kwōpād ilo point in ebbeer im jino aṃ itōn kāālōt, Anij eo, Anij eo me ej ba ej Anij in inne, rainin, im ej Anij eo ilju, Anij eo an Ebream, Aisak im Jekob, ej ba ijin ke enaaj kakajoor eok meñe kwōjaje wōn e ekkar ñan aikuj eo aṃ. Hallelujah. Kōnnaan kōn mour eo an Moses, ijeḷā ke ewōr elukkuun meḷeḷe bwebwenato in Moses. Jekōn eo ekar ḷotak ilo Ijipt, er Hibru. Ke ekar ḷotak ekar juon ḷadik wūlio, jinen ekar likūt ilo juon iien kōṃṃan jebwejwej. Jinen ekar kapeḷḷọke ilo River Nile, bwe en maroñ in jeor jān naan in keañ eo an kiiñ eo. Ke aolep ḷadik ṃaanje rej aikuj in ṃan er ilo tōre in. Im jelukkuun jeḷā bwebwenato. Ekar bar kadiwōjḷọk ri-Israel ro jān Ijipt, ekar barāinwōt bōk lañtak kien ko 10. Amen ke? Im jelukkuun jeḷā bwebwenato in Moses. Exodus ej meḷeḷein diwōjḷọk. Iien eo ro nejin Anij rekar diwōjḷọk jān Ijipt. Ak ta unin an Moses, jemaroñ kajjitōk ilo kajjitōk in, ta unin an Moses kar uwaak im ba, O Irooj, ejjab ña? Jemaroñ ke lale ilo Lelwōj, Exodus 2, 2 jebta im 11 ñan 17. Jen lale im wōnṃaanḷọk wōt im riit, ej ba, ke erūtto Moses ear loḷọk ri-Hibru ro nukun, im ear lo an ri-Ijipt ro kanooj kein taan er ilo aer jerbal. Ear lo an juon ri-Ijipt ṃan juon ri-Hibru, juon iaan armej ro doon, innām ear reito reitak, im ke ear lo bwe ejjeḷọk eṇ ear loe, ear ṃan ri-Ijipt eo im kalbwin ibwilen bok. Raan eo juon ear bar jepḷaak im lo an ruo ri-Hibru ire, im ear ba ñan ḷeo ebōd, Etke kwōj ṃan ri-Hibru ṇe ṃōttaṃ? Im ḷeo ear uwaak im ba, Wōn ear likūt eok bwe kwōn aṃ ri-utiej im aṃ ri-ekjab? Ta kwōnañin ṃan eō āinwōt aṃ kar ṃan ri-Ijipt eo ke? Im Moses ear lōḷñọñ im ba ilo būruon, Kiiō armej rejeḷā kōn men eo iar kōṃṃane. Ke kiiñ eo ear roñ men in, ear ba ren pukot Moses im ṃan e. Im ear ba ren, ak Moses ear ko im jokwe ilo āne eo āneen ri-Midian. Juon in iien unin an bar Moses abwin jepḷaak ke Anij ekar kōnono ñan e ke en ilọk ñan Ijipt. Emaroñ men ko ekar kōṃṃani ṃokta ej kōṃṃan men in an abwin ak uwaak ilo uwaak ṇe an ej ba, O Irooj, ejjab ña, kwōn bar jiroñ juon. Ej keememej ta eo ekar kōṃṃane im ekar abwin bar kōṇaan ilọk. Hallelujah. Ṃokta jān an Anij kwaḷọk an illu ippān Moses, Moses ekar kwaḷọk jet naan in kabbokbok. Im eñin jekar riit ilo 2 eoon. Ak ilo 3 eoon, 13. 3 eoon im, 3 jebta im 13. 11 eoon ñan 15 im bar wōnṃaanḷọk im riiti. Im Moses ear ba ñan Anij, Ewi wāween aō naaj maroñ ilọk ñan ippān kiiñ in Ijipt in kadiwōjḷọk ri-Israel ro ke ña ij jab juon armej eo ewōr bōnbōn in? Im Anij ear ba, Inaaj pād ippaṃ ñe kwōnaaj kadiwōjḷọk armej ro jān Ijipt. Koṃ naaj kabuñ ñan eō ioon tōl in, im men in enaaj kein kaṃool ke iar jilkinḷọk eok. Im Moses ear ba, Ñe inaaj ilọk ñan ippān ri-Israel ro im ba, Anij eo an ro jiṃṃaam ear jilkintok eō ñan ippemi, renaaj kajjitōk ippa im ba, Etan? Kiiō ta eo inaaj ba ñan er? Im Anij ear ba, Ña eo, ña e. Eñin men eo kwōnaaj aikuj in jiroñ er. Eo etan ña ear jilkintok eō ñan ippemi. Kwōn kōnnaan ri-Israel ro bwe ña Irooj. ear jilkintok eok ñan ippāer. Eñin āt eo ñan indeeo, āt eo ro ilo epepen ko tokālik renaaj keememej eō kake. Hallelujah. Amen. Im ilo eoon in kōnono in ad, inaaj bar wōnṃaanḷọk im riiti, ej ba, Ak Moses ear uwaak im ba, O Irooj, ejjab ña, ak kwōn bar jilkinḷọk juon. Anij in ad kōn ekaṃool. Amen. Ñe ej itok, ebwin Anij eo. Ej kwaḷọk ilo Duteronomi 6 im 15. Jemaroñ ke ālōkḷọk ippān doon. Duteronomi 6 jebta im 15. Ej kwaḷọk kōn Anij in arro. 15, ñe eṃ loe, ij wōnṃaanḷọk im riiti, ej ba, Eḷaññe koṃ naaj kabuñ ñan jabdewōt anij, illu eo an Irooj enaaj buñ iomi āinwōt juon kijeek. Im enaaj lukkuun kọkkure koṃ. Kōnke Irooj ami Anij eo ej pād ippemi ejjab kōṇaan bwe koṃwin kabuñ ñan jabdewōt men ijellọkin. Amen ke? Amen. Hallelujah. Im ej barāinwōt kwaḷọk ilo bok in Nahum, jeban etal ñan aer in wōnṃaanḷọk im riiti, ej ba, Irooj Anij ejjab kōṇaan bwe en bar wōr jabdewōt anij ijellọkin. Ej kajeik ro rej juṃae iṃaan illu, ej ṇa oṇāān aer nana. Jilu eṇ ej ba, ejjab ṃōkaj an illu, Irooj illu, ak Irooj ekajoor. Hallelujah. Ñe ear ba kwe eo ilo tōre in, ta naaj kar uwaak eo aṃ, ak ta uwaak eo aṃ? Jekar lo uwaak an Moses, ej kōnono ijin. Ekar ba, Irooj, ejjab ña, kwōn bar jilkinḷọk juon. Ak Irooj ekar illu ippān. Ijo tok ekar kwaḷọk juon jekjek eo me emaroñ in kar jab lukkuun waḷọk an illu ippān, ekar ba, ak Aaron ḷeo jeim. Eñin ej itok bwe en wōnṃaik eok. Kwōmaroñ in kōjerbale. No. Amen. Ta uwaak eo aṃ? Ilo eoon in jej kōnono kake, jej lo ke Moses ekar kwaḷọk juon uwaak eo ekar jab kabuñ būruon Irooj. Ijo tok ekar maroñ in kadedeḷọk jerbal eo Anij ekar kūri kake. Ekar kadiwōjḷọk ri Israel ro jān kōṃakoko an Pharaoh. Kwōj kōṇaan ke kar Aaron Moses im ba, Irooj, jouj jab jilkinḷọk eō. Ak kwōj kōṇaan ke wōnṃaanḷọk wōt kōn kar kōn kūr eo an Anij ñan mour eo aṃ. Āinwōt an Jeremaia ba ilo 29:11 eoon ej ba, ña wōt ijeḷā karōk ko aō kōn koṃ bwe in kōjeraaṃṃan koṃ im jab kōjerataik koṃ. Amen. Bwe in kajejjet men ko koṃij kajjitōk kaki kōn ilju eo aṃ. Ta ko jej peid ilo mour in kanniōk, emaroñ men ko rej kañūḷọk kōj ak kōṃṃan bwe jen Jen jab kōṇaan kōṃṃane jerbal eo an Anij. Ak āinwōt an ri jerbal, āinwōt juon an ri jerbal ilo raan kein āliktata. Ak in ṃōk ba, Ewōr juon eo eḷapḷọk jān men kein. Ewōr juon eo eḷapḷọk jān men kein. Ta kein jej pād ie. Amen, indeed. Hallelujah. Indeed. Ekwe ñan aō naaj kōṃṃan bōktok jeṃḷọk eo an katak in ad ñe jemaroñ ālikḷọk ippān doon ilo Aiseia. Bok in Aiseia, 6 im 8 eoon. Emaroñ ṃōkaj ak ikōṇaan kaṃṃoolol Anij ilo iien in bwe in maroñ bar bōktok būruon Anij ñan kōjwōj ilo raan in rainin. Ñe eṃōj aṃ loe bok in Aiseia, ñe wōnṃaanḷọk im riiti Aiseia 6 im 8 ej ba, Aiseia ej ba, iar roñ an Irooj ba, wōn eo ej jilkinḷọk, wōn eo enaaj aṃ ri-keeañ? Innām iar ba, ña e, kwōn jilkinḷọk eō. Hallelujah. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj? Amen. Jemaroñ ke kabbokbok ilo raan in rainin, jenaaj wōnṃaanḷọk im jillọk ippān doon, im ij bar tōl kōj ilo jar. Koṃṃool Anij ilo raan in ḷọk rainin. Kaṃṃoolol kōn juon naan eo kōm kar roñjake. Ijeḷā ke ej itok jān kwe Jisōs. Lewōj būruō bar juon alen ṃōṇōṇō ko aṃ. Naan in kwe in aṃ en jokwe ilo būruō. Maroñ mour kake ilo ad mour, mour kein am. Ṃokta jān aō likūt iien in, ikōṇaan bar lewōj eō Irooj kōn aṃ bar letok juon iien eo maroñ in itok im tōre bwe ren naan in aṃ. Kōjeraaṃṃan būruō bar juon alen Irooj ilo awa in. Koṃṃool. Amen. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs? Eo enaaj itok bōk ijin, eo wōnṃaanḷọk. Jen bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Jete ej ṃōṇōṇō kōn juon naan eṃṃan? Amen. Jej kaṃṃoolol Anij kōn mour in an Moses. Ej bōktok ñan kōj rainin ke jet iien ilo mour ko ad jemaroñ kalimjek im face ta ko reppen. Emaroñ itok point in ebbeer im kōṃṃan bwe jen ba, jab ñan kūr eo an Anij. Amen ke? Anij ekōṇaan bwe jen jeḷā ke ej juon Anij in kōjeraaṃṃan. Ke ekar kūr kōj, enaaj kōjeraaṃṃan kōj. Enaaj pād ipped jān jinoin ñan jepḷakin āinwōt an ba ilo naan ko an. Im ta eo kōj armej jebane im jej face rainin, ekwe Anij ejjab bane. Anij emaroñ. Im kaṃṃoolol tikōn in kōn juon naan eṃṃan. Ijaje ewi wāween aṃ roñjake. Ak baj ña eo aolep iien ke iar roñjake an tikōn rein kwaḷọk, ekar lukkuun kōṃakūt būruō, uñūr mour eo aō, bwe ij jab itok wōt im kwaḷọk, ak imaroñ in roñjake im mour kake bōke ilo ña. Emaroñ in jet naan ko rej itok im wie mour eo aō im bar kakajoor eō. Āinwōt juon ri kwaḷọk. Im jeḷā ke āinwōt an tikōn in kar kwaḷọk, ke Anij ekar jiroñ Moses im ba, kwōmaroñ in kōjerbal Aaron. Amen ke? Anij ekar kūr kōj bwe jen delegate responsibility. Im aolep iien ñe Anij ekar kūr kōj kajjojo, ej kōjerbal kōj ilo wāween eo an. Ña ij kūr eok, im ear kūr Moses, kōnke ewōr an Anij plan bwe en kadiwōjtok ri Isip ro, ak ri Israel ro jān āne in Isip. Im jaar roñjake ke challenge eo Exodus, ej wāween an kar armej ro an Anij diwōjḷọk jān ime in kōṃakoko im eñtaan. Diwōjtok. Anij ekōṇaan bwe jen diwōjtok jān laḷ in, jān jerkal eo an laḷ in. Amen. Eo etan Jisōs, eo ej bōktok mour, eo ej bōktok rōḷọk, eo ej bōktok ademkwōj ñan mour ko ad, bwe jen maroñ kōṃṃane ijin jej jāpe in jerbal ñan Anij, ak vessel in nōbar Anij ilo mour ko ad. Ña e, āinwōt Aiseia ekar ba, ña e. Ear ba ña e. Ekar tūpedi. Anij ekar kōpooje. Anij ekar kōjerbale. Im Anij ekar jilkinḷọke. Jutak im wōnṃaanḷọk. Meñe kiiō ri ḷañ ko, meñe taibuun ko, meñe men ko reppen. Ak kwōnaaj ba aet ñan Jisōs. Aet ñan Jisōs. Hallelujah. Anij ej jañin likjab. Im ñe kwō kōṇaan eddekḷọk eṃṃan eo an Anij im jouj eo an Anij, itok ñan Jisōs.